ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯔꯤꯑꯦꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯔꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯑꯍꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤ ꯃꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯗ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯅꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯋꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯛꯁꯟꯅꯕꯗ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ? ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯇꯩꯃ, ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯖꯅꯕ ꯊꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯩ ꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡꯀꯠꯂꯒ ꯂꯦꯡꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯔꯪ ꯃꯔꯪ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯅꯤ ꯈꯪꯉꯛꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯈꯪꯉꯛꯇꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄꯛ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯤꯠꯂꯒ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇ ꯀꯪꯅꯕ ꯐꯧꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯦ ꯊꯤꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯨꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯔꯥꯁꯤ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯦ, ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯦ, ꯂꯤꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ, ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯖꯥꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯗꯒꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯁꯟꯈꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ
Madu natrabadi purit mapuduna ma taptana lakai mayam mamangda khunggoinaba soiroi haidana hore nangna nangi nupida khara hayuko hairammi. Imagi wafam aduda maibidugi nupadudi ingangangna munna targa leirammi. Aduga amu sumna makha tari. Kaino ine na hairiba mayamdubo aida gyan mena mata tadre. Purisubo ine hoidagi aigi nupinaga laukiba leibro hangaki. Imana mu khangde aduada. Nangi nupida ina huze haikiba singadu kakta tammu. Mama sana gyan adum tajarani hairamduna. Imaso yumda sangaki. Nupado so ngangna adum chatki. Imana yumda hek sangakpaga koi mayamda so imana wari tamammi. Aigi sanupa yai masigi purit mange hairisidi. Mahata ungambi maibi duna tumina mana polangko kasidagi. Tumina salaga mayumda loina pusalaga thammedana. Ngasai magi nupana isanupa asigi mangkraba purit amaga. Zamana ba malitlaga thori. Siyang ngay so dum haikibane magi nupada hairaki. Isega pwegana mukkay no ima. Masada direct haigiga hayu. Magi nupada mo hairi dubu karigino. Purito so ko yai magini haibasi. Imanang bu sapsana khangabo. Manabo wairambasu yai haidane siyana imada hairammi. Imana mukkarigi manaba isanupa asigi purit piron singasi. Ngasi po mama ay na suraga dalakpane. Aduna ay masak mo na kangbazani. Makoy na lautradi polangkokta purit pi pauraga tamambabu. Hekta mangba yabra ne hairaki. Imagi wako maduda koy so tumin lay narami. Asumda na koy tamodi nongmagi. Angaw koy dong na maibi nupiyedu gi wakanda. Sani tangni kangzalakidi. Kuna magsi maibi nupiyedu na tamoda away na. Siyempre biyakiba mataw kaya doon na wairakkiba ngaktani. Tamogi luhongamday mayado da tamogi da magtahay na singna doon na layriba nupi mayong gimina su. Imagay siga da sum na hayraki. Karino na koy rom na taurisibo. Luhong mo nagsalaba matamasi da nupado na hugzi. May binupi magka na ngaw doon na layri hayrisibo. Masibo koy si usita ba natro. Nupi man na sulekaya sa na koy nasano pagamaga nung sinarap kuire haydana. Masi wariyam na saramba mali. Nupi do sumaw ni hay. Aduga na koy gaso heg imtang na nalayba mine so hay. Akoy di nupido masakudri. Sumay na koy gijat yun gada ba wayra gadi luhong ba si tuwa si. Isa nupi so handag marag tawayam na nungay tre haydana. Nupido gi mapamama na luhong ba ngamaroy haydana. Isega imaga da yam na saong na hayraki. Matawasong na kudag to da luhong ba so dong kayki. Imaso matomoy sakman ba dagi may biyedo gi mayum da sangsandu na. Masama wagi mamang da nupiyedo da tina sayrami. Ujik tinang gining baloy na tungle. Isano pa yung luhong ba susunang ngayam na wano po na zabadagi. Ujik ti luhong ba suloy na kaire. Kay ginonang nalay ba na sana wasa kum na siya naraga. Nungay na lamin na gedi lay traga. Isano pa pakangas da maung nang nakatukaran tari ba di. Madugi matagtanang di may bini. May bina ko di iswarga sunak na nalay di ba ni. Masigo matabag tawram sibo nang naseba pang jaruri ba. Iswara do na yarong kadro. Ngasi din ang gimatamsap sana yawre. Lao nang ikusin na piya na mukta pudage haydana. Imana may biyedo puge honarapada koy mayam changdana kamtuwami. Isi na su may biyedo ginupa do da sumna hayrami. Nang inupi na salibalitsa sadasin nang sukari yang sallo. Maduna trabadi sidagi hena na kuchusupay kaiban ng lakani. Lao ay mayum da salasi makoy gamana bahong na di haydana. Isi na imabu tema gayum da pusalaki. Imaso yung hek yaw bagayam na kapami. Isano pa si minay nubisi na pumanghek manghali. Makoy si dilakay dagi tantukadaba ni haida na numito imasi yam na saurammi. May bido ginupado na sumagi nupido. Numito yam na tinasay ngang batawrammi. Nga si degi isa si punglay loere. Okto binupinang gimatungin narap pa si di. Ay suwam na ba yung mas lalaki baga sama na rin haida na. Nupado na sunupido da tinasay ngang batawrammi. Dasing na haida ba da may bido gimayum da nupado yawong ilagalayan ba ni. Nupado gisuhana gimagi matumasaloy na lejay hapapawa matay. Maduda may binupido na nupado su paraga. Yung maduda tambo ay rami. Mamang da su yung maduda matumasalay raba nupak kayama. Manamaran matumsuk paloy raga. Yung maduda matang kalalay minaraga tantok ibang aktani. Ay nasukoy imong manungda sum na hay rami. Kuilaroy nupasi su tantok pirakadaba. Nupasi maran matumpo maloy sanbaya baloy na loy sanbiramani. Kuilaroy satkra ni hay rami. Ay nadum na hay baga tawbaga may binupido na nupado su. Zatpro laybira nung haydana. Hinatina sa ibang ang bahuraki. Madudagi nupado so dum zat kare. Asumda na dadaso hugdikti pura ang aw bumi haybada walaki. Ako na panakamba tingba tawraba su. May binupido ka matampumba da adum. Masi tumin adum unara ka layrami. Lekagi miyoy sung nasu ang wanda pao dadagi maram na palaga. Hina sa ibang ang bahuraki.
Nangi nayambase koina waru haibra natraga nakoina phajalhauge haibra lamdagi atopana laaga tawbane adu nakoi nayambasidi phongna singnarakpane lekai mayamsu warip ama tanakhrabane tanda saba matam ama ngairga maibi aduga nayambaga mayam mamangda khungoi naraga kainakasi hainakhrabane machi thokjunge nakoi imung manungna hana phajanjahau makoigi mong matau singa se lekai gi khalakpa ngang na ha singna matau loina tamnara ani hairakhi aiso makoida wa maset amata hangkana khumba ngamamde waita makaira maga yumlomda tumina adum sangakhi aigi wakhanda so sumna khalamme wapamasi imungi mida tammasu imadadi tahallaroige ahalasi wakhansu yamna nungaitrabane aina wase muk tamuraga imagi wakhanda mukke hena nungaikraroi pare isedadi wapamasi kone ingna tamna haudoge ningamme nongneni leirga iseda ina wapamasi haudobada isena sumna khumai yengoi bungo isena maibi makana tanari marakasida phatanungda thonba yade maibi duna sumana ngamni ma phanaba singe hairi matam kharadi yengkhisi hairakhi isege wafam adudaidi phinglawna sawgalame yari se maibi haiba jase ayamata thajarakdre aduna idi maibi kanaso khogi mateng pangba ngamni thajadre maibi mana konselaga leikrabasida maibi mana amo loktho ani hari sibu masibu oithokpa yaba wa natte isena phani khanbadu adum taw aidi thajaba mata thamdre hairamme isena mo sumna makha tare kaino nangna hari dubai bungo maibi khudimak phattaba lamsa sada loina salangwani haiba leite film lila drama da phau yauribaduni maibi mana phattaba tawrokpada karisu lejadabai samjaba maibi kaya amasu phattaba maibi singaduna sentaribaduni aduni chena hujuk tanariba maibi sidi a khungangdagini ahani mi yamna phaimana ngamni hairabadina maduda amuktanga yengkhisi hairakhi wapam adudai su wa makha taramde tumine sege manaktagi thorakhi masigi matung matang kuiduna nongma numit amati manga sap manaba mong mataw amada yamlaba lekagi miyam ama maibi dugi mayumda thomjanki imasu imungda tumduna leiri akoi yum masida sulekai mioi kharasu sangsalakduna aingonda sumna hairakhi dananjoi nangchu thoro hujik nayamba siga maibi nupi siga kaina katpa tare mamangda so koina nangonda khangankiba leikrabaduni hujik chu nayambadu yum maduda leramoi yengutu nupi asiga mayamna pharga imung asidagi puthore aduna nangchu thoro hujikti mabani kaina kaladabani hairakhi maduda aina mayamda sumna haijarami mayam amukta ngaibi ko imaso hujik masangamdana phamungda tumduna leiri aduna ngasigi thawdokse imadi khangalagumsi pai mayamna pangthokse hariba thabak thawramdo madu aisu loina yajare nupiduga yambasiga lampak toina puthokpiro mafam sidadi ima tarani haidana mayamdo ina themaga puthoke hek tawrakpada imungdagi imadi tumba hawgalaktuna thwarakhi aisu imagi manakta papap sangsanduna imada aina ima manungda sango lekagi pesa khaiba lakpane lao ima imungda sangase hairame maduda imana mo ibungo nayambadi leibu utena nayamba karaida sakkige hangakhi aina mo ima dadado hujuwaida saida lerambane asaida lerangani lao imungda sangase hainaringai yamlaba lekai miyama mana kaina katkadabani haidana thunga lomdagi kana laukselakhi madu tarakpadagi ima suma sada pakatpa mataw amaga aingonda sumna hairakhi kaino ibungo kanano kaina katuribasi hairo nayamba karaida leikrage haidana ima se thunga lomda ina khamba yadaba makai senthokhi miko badudai sukapame kona thangdadi ima su khangkhirame kaina katuribasi dadaga nupi adugane haibasi mataw sumna numito miyam mamangda khungoina duna maibi nupi aduga dadaga mayamna kaina katkhi ima su mataw duda o khongna kapame tasengna hairabada imana ai ningbadagi dadabu hena imana ningjabane dadadi leikidaba koi pabaga su masak mataw wang saurga piba muti manai haidana imana dadase yamna luna sutawi numitugi mataw duda imase dadada pendaba miling amada wa maset amata ngangamde nupiduna dadase matang kharagi mafam amada puraga satkhi imasu sum sada masa sum soksalakhi adubo nongmadi imase koina tumba hawgalakte haidana imagi kada sangubada imadi magi kada leiramde ona khuna thiba yaba thiraba matung isena imadi khon matonda hoba pungdon panbi amagi masada thauri yanduna leirambadu isena urakhi akoi suma pham madomda kap tuna chensalame adubo imadi ngalingai dagi thauri du yalaba oiraba jani akoina changsalubada thawai yaudaba haksang oina thengnakhi masi pumba dadagi mong mataw aduda imase thawai nungai mantabadagi akoibu thadoktuna satkibane pau se dada su tabra tadabra di khangde imagi aroiba mathau manga pangthokpada pau yauba lakhide
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥ ꯁꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯒꯦꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅꯗꯤ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯏꯆꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ. ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯏꯕꯗꯨ. ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯒꯅꯨ, ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯁꯤꯗ ꯗꯗꯥꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗꯨꯗ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯟꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯈꯨꯗꯦꯡꯒꯨꯝꯕ ꯊꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯣꯡ ꯀꯥꯡ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯧꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯥꯏ. ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯆꯦ" ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯟꯕꯗꯧꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥ ꯁꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯏꯆꯦꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯍꯪꯉꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯍꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯟꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯈꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯔꯛꯏ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯨ. ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯁꯦꯕ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯗꯗꯥꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯀꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯥꯛꯇ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯗꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, "ꯗꯗꯥ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯅꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯗꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯗꯗꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯙꯅꯟꯖꯣꯏ, ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯨ. ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯟ ꯍꯣꯔꯦ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫